Karbi Prime da Birta long pen kato kavya phantame kardom na pajuriklo. Tangte pini Karbi Prime da Birta arjuitha. Rong asaraja kong pangtang nang hei long ria pharman po the PNC aningkan wang asonsi peneng le thota phong ner kep nilip ahabar Karbi rong asaramai mingkan isekamai pi borsali rona rong pathuak lamalong peman pon. Labang somai pialong nilip ahavar arong asar doan chingrum si rong rup lapen mekar doan kopuson si kachelang pon nang jima lapen kacherai kom pon nang ji lapen akenang sot alam an chethan chimum pon. Patumi ni phaing kora trokar ni pen pangcheng pon si pini ni phaing kora trok si arni an ni nia pharman rat amai pi setame paman pon. Mane yong sin namji Georgie Inglong sokali tumphan blongte Jack rong asar NUC no objection certificate abe pin pen ke nitum council sort claim pus nitum dake cerai lo la pela so order ni lipet la kabel lasim aporda dolo na tum ke dolang lusinia kam lo Pini radamai pi ke paman pon along aluhi sar poman pen KAC CM Dr. Tuliram Ronghang chetong dut anparta local MAC Pavitro Rongpi Ruvesini Production CEO Malong Timong APHL City Ripi Dun Maipu Rajesh Tiso Karbi Jutanga Song Nilip Arwa Maipu Sujit Timong Lapen Ong Dunga Raratung chetong dun si Mayalong RDP Dun na chetong no ningkan sek pen alang tum hong nar kep nilip habar Karbi rong saramai cingruma mai nang litana chetong dolo ningarong piklo la selang tum pin purul nang piana bangke isi ben ka pichun je phan nili boribon popusi panggat pon ani dingklui pen ningkan ser kep su se ni tum Karbi rong saramai deng ka chesong rong ru ke dugesum ki chipejok je phan pura ni tum Karbi ang autonomous council long ka chesong la pen ni tum ka ningri ateng pen Karbi ang autonomous council la pen ke hai itu aning ke chetene Dr. Tuliram Ronghang aning ke mepen itu rong sara tomapan traditional village development council abang nang pichun pilo lase labang so ka pichun pon pe prap je phansi pin ni tum bikhek ko jasemet ni tum asar CM sar phan chopha pon lo alang lip ni tum alang le phang ka chopha teng pen pin nang chetong nun si ni tum phan ning theklong lam phan te kang lo athe bang ke lalo nili tum kaning ria teng nili tum memorandum ke pia teng je nili power phan nili tum phan lada activities yang hoi nili tum proposal ki piduna teng bena bangke sit thongke ba trok setame non nili tum phan nangke deng matang hoi nangke thak bangke cresir kevet 19 seat setame nili tum pini labang so me pen CM sar phan chuning ridun thulo 36 seat ni tum proposal ki pia teng nang deng nang ji pupena jok pini alang li lam chak teng bangke la nang tum ki pidni tum nili hawar Karbi rong sarame pen ki pidun proposal teng adraba teng bangke nang pipon po 36 asit tame nang pipon po pusi lam chak jumisen benito phana pil asini tum alang li phana choro perfect lo alang phang kurwang thu pijero alang an so selang li chethe piding na Lakhakre Trok Nomati Constituency Kapar Lopon Dong Hab Jutanga Sanchoma Hin Pen Patir Piponsi Dong Hab Chek Do Edaklamalong Arkoi Ni Paing Koro Po Arni Ingdeng Hini Dong Hab Mi Solong John Rongker Kuru Sarkar Chuamai Ke Paman Pon Labang Sokar Chuamai Paman Pon Pe Prang Ada Bangko Arnam Pharo Avur Ase Arkli Ponsi Dong Hab Jutanga Sanchom Alama Meipu Dilip Rong Parpen Ingthur Ponsi Kachiki Mo Melur Kai Pon Pen Bongkrok Arnam Ki Pu Pen Sai Angdeng Pangcheng Pon Besok itu. Woi. Langsung turun dah, langsung turun. Halapu Dong Hab Ahavar Pen KAC along CM Anghoi ke Mandun Cheng Lapen HSLC BA Asat Lang ki Undun Cheng Lapen Dr. Anghoi kachipalong Dun Cheng Lapen Contractor Anatu kachipaman Cheng Pen Cheng Lok Ason ki Undun Atum Aphan Karchua Sai Deng Pon Dilihamen tara balik Harsing Singnar Jinthong Asar Sonjoy Rongpi Amri Asar Monsing Rongpi Mekarasa, Dunasing Rongha, Diuri, Sarsing Tokbi, Perangke, Lungsipi.
Saksi terang rong lo. Kamjoy topi rong, babu topi rong asar. Tindak donghap cek doyet labangso patuak lamalong indeng hini kurusar mate rongkera kurusar tumang karcu amelong labangso amelong nilihin bensamen nang citong dunlong labangge popailu busi mathalo pening sampik labangso amelong karbi aron barim aputhak ang ton pen dak kacuhang pon aluhi tumphan eki pathan pon long lapen dakarar tumphan daka hawar atu gobe kichini ne son anustame kethan pon labangso ining kang sam mane lan lo je pini ben ke neta la aron barim hormu ang ton pen se chirim dampu lason mathanang kok lapuson ang dengan si pini dak amelong kingki je than pon long lo ase isi ningarong bangala helo donghap la isias asancom mate atiran latum pen jitu ka organize pon labang ke mipi kalam lo alang litum peneng penikan hini anthulo lase labang so ke claim pon bangke alang litum han chorowek nangji alang litum jitu ke claim pon labang so ke claim pon bangke karbi anim ante karbi ajutang labang so ko son pen si an so se ke chirim thekima labang so ke chirim pon theki kai kita ili tumanim kecipang berbeda dia pan labang so kecingwai kecithan pon bangke mipi galam lo osi Bangso Mayalong Aluhi Sarpo Manpen, MLA Barim Anparta, Director Center for Karbi Studies, Advisor Dharam Singh Teron Manpeng Aluhialong, Aron Barim Chingrum Amai Chief Convener, Kangjang Terang Lapen Isialong EM Barim, Ashok Teron Denarong Town Committee Chairman, Prodebing Tilapen Denarong Cases Jona Maipu, Boron Singh Teron Anparta Kurusar Atum Pen Chenglok, Penang An Keteki Ding Atum Chitong Dunsi, Ing Samjin Pen, Pachun Pon. Bini ladak ngiltum donghap cek doya reklam long indeng hini donghap mesolong jon prong ke kurusar karcho mai labang so mai ki bipon ke ladak ngiltum donghap jutang asan chom mate donghap sia unit kan si patir pipon lo kopi posi ngiltum patir pipon nang kok ma pula bangke ngiltum ke mat hapon mate ngiltum ke mang pon bangke ngiltum jutang ke ngiltum kado beta chini lo sitame jutang pen ngiltum manim kopi koson ma laso keceprek ma cijulok ma laso puthak penang an aluhi tum pen penang an thek sere tum khan chohang pon pen nang khan pon nang paklar pon jing mine pusini tum chohang pon lo labang solong mili tum ke chohang pon along ini samjin pen nili tum chini nia son tami nang pachini pon lo laseni li tum bang masalo ladak karbi ili tum karbi potang te ab Bisiko ili kan cini nei bangke nimbarim mate aron barim malongsi ili tum karbi rubang cipun chauji pusini ili tum mata athe ladak se jutang tanangai plang jubat tanangai plang pindeng tanangai plang sumpot tanangai plang lasin ili tum laso kapatir pi ponji komalo non bortoman ma non ma ili tum long laso sai long kapatir pi ponji bangke ahendel abi ke od bang abi laso abi ke od bang abi jane sini tum donghap asan som la kisia satum pen ni tum la karbi jutang asan chom tum si nilitum patir pi ponsi labang so sai nang tempon lo lasi nilitum pining det le ke klem putakali nilitum ningkan hini anang le lo lasi muning sistem nilitum bangke ke klem pon versi masing nilitum chising lo Dong mukak hawara maya hinpen patir pi ponsi aningkan wangason thak hacha ke kan ke padu pon verason si pining le thot setame hacha ke kan ke paman pon Laso asai laki dong mukak PWD Road Division asai hematiku palong arkoi ni phai kor trok anungwei por phai trok ra chiti ma por ben hacha ke kan ke paman pon pusi nilitum pherang ke pen birta nang pale pon hacha ke kan laki karbia khayang bong pen isi ke thenai ajutang lo bangso hacha ke kan pon laki aningkan wangason thak si jim tim pen sokroi pen methanga puru bhandara long soke thapon ahutsi bangso hacha ke kan pon pedo pon lo
lason si non kiturmi owe kimia tung tame bangso hacha ke kan ajutang teng ni pon pede chia phanpura dong muka ka havar amai pen tame hacha ke kan pado ponlo bangso hacha ke kan ke pado ponalong dong muka PWD engineer bodon tiso lapen JE golap kro anparta chokamara tumpen chenglok hacha ke kan ajutang ke langdun abang phu bang phiatu chitong dun si ing samjin pen pachun pon Pirtheru retik longleru retik Karbi khai bangso pirthelong reng bom nai chan bom nangdi kapene Karbi jutang an so se tangcho bom nangdi pachan bom nangdi promote bom nai patihong bom nai pu alam matha parsik dam pensi tekelang jun KCS jun klembang pu bangti mate disui jang tum konsep po luhidi kadok awetum alang itum cisik pen aning kanwang son thot hacai ke kan la bangso jutang ta along dok muka fawarlong along alang itum bangso hacai ke kan paklang ponde tapi kapadusi dak dok muka bangso rukasen cetai long tekalangjun KCS jon atum napak lang pon bangso kelang me nilitum la bangso Karbi jutang pan kang chu po nitum theklong pamilo kasi nilitum dokmuka division chokamar so butung pen alang litum phan suri akardom la pening kang sang anso se alang litum kebang giap langa por hustame AOV la bangso ajutang kapacini ji kapacihung ji kapacithang ji pan babor ipon na dena rong pen Rajiv Be nang kilo birta Denarong Teacher Gathering Center pen patir pipon si arkoi ni phain kore trok si surihini reng kore trok arni Sonapur district along kedo Hatimura along Jubin Khetra along an palepon si Maya Binia lunjer pen kalitang Jubin Garaphan kachikimo melur saipon Tang te pinigar bi prime time biota bangke kang tonik long kadoka vitame 2 me thak me kurwang thru